Hello, dakar bukro khanya ragna khambai. Ang tini tai kesana rang thani katal tu bui khaika. Amo hangka koktang buya, kothma buya. Amo kai kaisa boro rok ni tongmung no kaisa sereng phunung nai. Tai boro rok ni kok samano kaisa sereng phunung nai. Mane amo no जों कक बरो बैखा खासरांमा हन्ता एबा खाबा मोनै कथक जों आबनो बुनि कक रक बैखा तालेन सुरक हन्ता तालेन सु नियाखै मोनै कथक निखाबा खासरांमा अमो हंकाय बुनि डायलग बै कक सामरकनो केसा आं सोरंगै खोनारिनाय तै बुनि मोखां बुनि अमो तंजामरकनो केसा नरनो सोरंगै फुनंनाय तामखे खरक सासुक जदि निजिनि सागु कलाइजागै तंखा हंगाखाय नरकनो मान्यता तैदि Narok aborok ngetei kuno tajoli di ang abo kaisa phunung nani musungui phunung mase mane busuk jara tamo abono tei siang phunung nani thangai jongo hambai hake ang tini bui kok samarok hangkai bui abo hake tongmung samungrok aborok no tei ang kisa sanai poila hangka omo hai buslai barara kok samani Mane buslai bara kok samani kok sogeta kok jaya hengkai abo sela botongo buri botongo tamkhang kebo muti phuna hanai kerei tamke sela ro bak se buslai bara tongo buri ro buslai bara tongo gabor ne kok nang kisa no sai khnari nai kaisung salsa sini yang khuai yang kai sadi hinlayo sodor ria rongi basang ke bakai panda kata kacau jodoh jangan syarat tirpura nak kali panda hingga kaseng kerengsa kali panda wa thangai phailai mani kaseng kiflai phaipuru khorok sa borok besing malaikha hingga borok khorok nei hingga jongan no khangka borok kok saka ka bajate buslai bara kok saya ta kok satuya kemuti hini sawta hne ada nak botang pata ta ada tangpa hisung hingga abun ni kok nor buzia kang sawne odara narke boro thang phaisela sarida thang phai hi sungmata gabono bo bini buslai bara kok saya kok soge bo bo sungna sungata oda narke bo tang pata ta da tang pa hi so gang bo bini haken sawe tengka tadin tang pa u sakata ga bo ke jotono muni leka nang bahi bin ko heke saliman hune to bo se oda narke bo tang pata ta da tang pa hi sung gang ba tengka tadin tang pa u sakata ga perkai apa hakai buslai bararok buslai sogyarok kok samani kok sayarok abrong no tei sangkisa phunungo tamkhaba kebuni sago abo nangai kelai jong hanor anu nakarti abo no tei sang no kisa sanani phunungnani musung kai bos halsa sinama naikhepo age to bidu unisol abo posasi siasi sondongni kok engkai bo kaisa sinama naikhepo kai sinama naimani Babo jitendra besiri devi ni boy ni muhga dorom modi kari hinsau dorom modi kari boy jitendra besiri devi nayok nayika engkai abono bonayi jete bo sunga sapai mani mahai sari go pongo malay kok salai berai le jonge pura sama odi hinsau anda na to mani dia tanah kok tu dia na to mani papa dia ben ganbo ganbo kena tomani muti hindu tapta ang basangka tatam ni resapsa ninga botingsa dabu de ki ti padai ku hisau ba engka pakai aku lakai sungka tan hau munai kata sung hau ke munai kang lakai sungka aku tang masa engka jabuler ki sithi bazai or lerka satu per aizai ini kasih gantongo dormodi kariwa Jitendra Nayok Sri Devi Naika kabono bogan gun saphan ta ka Sri Devi laro aba hakir ka buku bai ya chibai chui khaya diba ka bakapna ya chibai chui khamena bok buku bai ku mun sai khanari kata gabono bok sang sai dikam anda na to mani tira ben den do beti devi abi boni mukha don de kadi don ngate ko bota don de kadi bo hincha ka gan ka tam hir sap san ka dabu de ki ti badai ku ni ati hincha ngka sing joto no mune lekata kai amuke bin kok samani kase bin kok sogya boslai bara kai tai ke se boy bo na choko abakai boni mukha pap ka am hmai sau
engka papka an boyo nayung nai ka khai Govinda bai Maduri engkai bo abono musungno saikhonar ka nor ka beso bonya ka sangkai kebama naka gya manaka kebama naka tai tam tam naka ka takata naka bo ado chabai bungka gondo madu du hinso tam sangka Govinda bai Maduri dikhi hinsamate baba Govinda bai Maduri dikhi ton samata gondo ba madu du hinso engka ar khatam tam ga hintong tang sala hinsam ar ka pada te am tum dam te ko denge hede tapta hinso tada te da am tum dam te ko denge hede so hinso kala ka sung ni le ka tai bino ka sa ka bino rong no nanyam bage te busang lai jang ka ba tai busang na ve ke sai khanar engka ka boni mung tam sa ka pakam boy hinso papka an boy hinso mata pakam boy gondo madu du hinso ke gan gun chap khaner bo mosai musui khonongo ya ba khai ka mama ke kasha busale bara kok sori kok sei ne kok thangka do bo pole bo saka dor mode kari bo jitender sri devi ni bo olo saka Govinda bai Maduri dikit ni papka an boy ni tai abun sanga saka norka bor thang phaisila sari da thang phai kene ya borok sungmano ang norno sai khnarika tai bo tonga ang lorogo sawono tab khatai kaisa jaga thangnai abo khoroksa ni paikha tab tai khoroksa ni wa thangano tai khoroksa ka abo hai tongo borok gobang mano dal bidal pole pot borok no kahmo tonga hamya ba tongo naithobo tongo sitara ba tongo engkai bakana malaka kana darak lai ga bazara ga malaka bijana jaga malaka bo bini buku ka kisa buku ke bung kwarta ga bo malaka umtrin singana tai brand ba ka bai ka hang ka tang ngi sunga no ba bai kang khra da buna ka hang ka tang sung bin buku mane na buku ke bung kwar yong lo ga bin khai ta o bindu nim buku khai ga bazara malaka kanya bai kang khra da ma ka hang ka tang ngi sung ba bin buku rat ne ga ka hang kereng tong la rok nai sing si bai rok ti lai ta engkai amangkai kasih yong logo biang buku gah buku kebeng kuar gai baksa te keriji ba baksa bororong mokal mutiti hajab gatonggo baksa buku mutul jonggo iya bo herok tako ka borong te yang no kasa mane serenggei phunung mane se jate kasang kai tonggo amo khorong ning thanga te khorok sakai tonggo engka bo engkai kisa bukung fuang rok engta kisa wa buku sukai engka bo mununya mucung sakangka mung munai sugya munai ya botong ya hai munai suru ngai tong mani rok ta ba hai kai bu be kok sa ga byang ja khang kai bo akira zalma hai ati munai nyamu tuma hai dong nga ba abo bu be ja khang ka sa ga ba abem ba a pro kai bini bukhor bukhno te jang ating tong bini bukhor bukhna ating ka abarong te nang nong ni chisa sarang phono go ka sangka belai munai le ka bana bina rong dong no munai nyam ba ki sangka bana tai ba ka kai joli ru wa tai munai dina nai ka ba phar ka te sangna phono ga bai kle ate khu phono go kai sanga abarong te bono munai le ka kai tai sang tai ba aba hai ke bang ma kok tongo ang tai bu phono ga nu kai ka sa ka ba hai seng kabang mano menui layu hayada seng joto no menuyu piaba jo to sara bit so prithibini borong no menui mani kaisa no kabang ya kono hindi bai menui english bai menui bangla bai menui amti bai menui kere joto no ko kaisa bai menuyu aba bara jati bara hala mungtung sara hayung ngong menui layu ngai kok munai kotor soy munai lekai jeng jatana ha ini munai jadi ba ngai salsa wansa beti para sa boro yar bando pho ka yar bando ka boro malai kok sale kan ka munai kotor kok sale munai leki pho ngai wansa bu munai kan ta ha ke munai khapu ngala ka ti prasang ka hinga da bana ta no machin kok boro bai munai sla hin kan ta bi yar wansa na ka hai ta tang ka munai nya sla ni hin kan ta ngala kai bini ayar o ti prasa sakanta ha basini kok borok se norong wansa ko bangla ko munai me de ba nai sapu to buthe munai nya sela bangla ko buthe munai man ba ni mani hai nang bangla ko ba mati hi munai gita hi sakanta ya ba kai bini ya ban sna phurang ge khanta ha basini kok borok se tanchi ko ru munai ba ha basini kok borok be se chungmunya nong wansa ko bangla ko mati hinchi munai ge hin sakanta abur ko wansa munai suka ko bini ya no ya ba hai ka munai mani ko ba mon tonga ba hai
Kay muniman dapat kuno Bangla, Hindi, English kok borok hintang ba. Ahia da. Kacang gata munayo. Ha pia ba sini kok borok joto ni dam. Ada English bay munima bekeri, Hindi bay munima bekeri, Bangla bay munima ni bekeri. Joto jati joto bahasa no kok borok bahasa bay malam munayo. Arum abun bay kok borok se sini joto ni sara wala top. Hayung joto ni flag kok kebang kok kebang sini kok borok. Angkat tina sejarah tem punuk lah siwan tamhin takro bukhara. Seng olorok taisa kubuni teibo salayan akan norong nasing itong di omona seng taiba ang norong no punung nani sakjok nai taibo tongko kebang mat no tuyi ang asutini joto sagalak punung gelak olorok no baksa sakirana angkai yang seng wo apa hanya zorale seng no nasing tongya ba apa jesi rui mani hin panungnya kasya sima boto tong ba usu zorate matak sini joto nona hambai kulumka bye bye.